Changsataia somaiko man·engani gimin anga Isolko mitelna gita namen kusi ong·bea. Aro na·simang sakantikoba ia sermonona Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa. Da·alo angni ra·baenggipa sermonde, segipa jean Isolko uijachim, ua an·tangni jikgipani a·selo aro bilsi 3 ong·gipa demechikni a·selo ua Isolko uie napolaha. Da·ode ia golpoko angni aganani miksonganide, bang·a nokdangrangon jikgiparang toromo dongna sikachim. Bang·a nokdangrangon bi·sarang toromo janggi tangna gita sikachim. Indiba indakmiting somaio basakobade pagipachi champenganiko man·a. Pagiparang ringe cha·e peke uamang jikdeko duk on·a. Indake dakanichi uamang toromo dongna sikenchim ong·ba champengatanirangko man·a. Uni gimin indakgipa obostano ga·akenggipa jikgiparangna, ba indakgipa obostano chagrongenggipa depante demechikrangna ia golpoara namen dakchakbeani ong·gen ine anga bebe ra·a. Da·ode golpo mingsa gnangchim, je nokdangoan segipade Isolni gimin mamingkoba uipaan dongkujachim aro gilja ingipachiba re·jachim. Indiba ua songona badiaba songoni skiprakgipa antam rikgitan skie on·na gita re·baaha. Aro ia skianiona da·ode ua nokni jikgipa aro bilsi 3 ong·gipa demechikba antam mantian skianiko knatimna gita re·angaha. Indiba jensalo segipa, uamangni jikgipa aro demechik, ua skigipa biapona re·angrongenga ine ma·siahan ua jikgipako namen ka·onangaha aro su·tingdatemungna aganaha. Na·a da·asalo ua skigipa biapona re·angtaigenchim ong·ode, anga nang·ko, nang·ni skoko sotgen, ine mingna ka·onangemingna ua jikgipako ua segipara manengaha. Maina ua segipade Isolni donganiko Isolkon bebe ra·jachim. Indiba jikgipaara Jisuni gimin ma·sie, an·tangni janggi tanganiko Jisukoan olakkina gita on·kang man·ahachim. Indiba segipara namen champenganiko dakaha. Uko nokoniko salruru ra·angemingna, bolo kangchakemingna, uni gitokko donemingna, ruachi stongna am·e indine aganaha. Na·a da·asalo re·angtaigenchim ong·ode, anga nang·ko stonggen, inemna aganaha. Unon, uni ka·sabegipa jikgipa uko mande ra·a gnang, una indine aganchakaha. Angade Isolna ka·saa. Angade Isolko olakkinan seoke ra·manaha. Bebean na·a angna bilbata, na·a angko je daknaba man·a. Na·a angko da·alo stonge galnaba man·a. Indiba gisik ra·bo. Nang·ni ka·sabegipa jikgipa gita darangba nang·na simsakgipa dongjawaha. Nang·na song·e chane on·anio, nang·na simsakanio, darangba anggita dake nang·na simsakgipa dongjawaha, inemingna ua aganaha. Aro ua an·chingni bilsi 3 ong·gipa demechik gnang, da·alo uako simsakgipaba dongjawaha, ine aganaha. Unon, uni segipa ka·onangachakna amjae, an·tangni ra·gipa ruako, jekon jikgipako gitoko sotna inemna ready ong·ahachim, ua ruako galbrangemingna, una adita salrangna ku·sik on·gija dongaha. Indioba, uni jikgiparangara nama kattako skianiko knana re·angaiaha. Uni jegita champengoba ua jikgipa aro bilsi 3 ong·gipa demechikara Isolni kattako knana gita re·angaha aro bon·chote ua napolaha. Indake napolani ja·mano uamang giljachi re·ani salo da·ode bilsi 3 ong·gipa demechik an·tangni pagipako gipakemingna indine aganaha. Baba, na·aba ching baksa gilja re·boda. Jisu an·chingko rimna re·bapilenga inemna na·a uijama? Inemingna pagipako gipakemna bilsi 3-ni demechikgipa pagipako aganaha. Unon pagipani mikron uni mikchi ong·na gita a·bachengaha. Unon degipao pagipa sing·aha. Dede, angara gilja re·bebeboma, ine sing·aha. Unon bilsi 3-ni demechik indine aganchakaha. Re·bo oe baba, baba, anga aro ama, na·a gride chinga salgioba maiko dakgen. Na·a dongjagenchim ong·ode chingara salgioba saming rogen, saming donggen, ine mingna demichikgipa, bilsi 3-ni demichikgipa aganchakaha. Unon pagipani mikrononi mikchi aro ka·achakna amjaha aro uaba demichikni indakgipa kattarangko aganahon uaba giljachi re·aha aro bon·chot da·ode ua jean jikgipako giljachi re·ani gimin sitonge galna gita am·achim. Ua segipaba an·tangni jikgipani namani a·selo, an·tangni ka·sabegipa bilsi 3-ni demichikni a·selo uaba giljachi re·e ja·manode napbolaha aro bon·chote ja·manode ua mondolini dilgipani kamkoba bako ra·aha. Da·ode ia golpoara namen kenbegniba, iaonmanba misilgniba golpoba ong·ahachim. A·bachengo ong·gipa obostako niatgenchim ong·ode ramram ong·ja. Bilgribegipa jikgipako salruru ra·ange mingna uko boloan gitokko songchokate dongate mingna ruachi sitongna gita am·ahachim. Indiba jikgipa uko mande ra·bee aganaha. Aro uni namgipa kattarangni a·selo segipa an·tangni ruako galbrangaha. Aro bon·chote uni ka·sabegipa bilsi 3-ni demichikni agangipa kattarangna ua ka·ako chakna amjae bon·chot da·ode uaba an·tangko Isolko olakkinan sioke ra·aha. Ka·sara ma·aparang aro depante demichikrang, da·aloba na·simangko, na·simangni pagipachi sinjataniko man·engnaba donga. Antam rikit re·baemina chu ringe hala ka·e, jikko deko doke, oe, uamang na·simangko duko on·naba gnang, indiba gisik ra·bo. An·chingna Baibilo na·simang 1 Pitor odhai 3-ni pod 1 aro pod 2-ko nigenchim ong·ode iano indake nikna gita man·gen. Uandaken jikgiparang na·simang setangtangna bambo, maikai saoba saoba kattako manijaoba, jikgiparangni kenani rongtalgipa dakanirangko nike, katta gri uamangni dakanirangchi rimbaako man·gen. Oe, nang·ni segipa gilja re·janaba gnang. Ua salantian ringe cha·ae nang·ko, oe, dukko on·engnaba gnang. Nang·ni dedrangrangko saknatengnaba gnang. Indiba da·alo iano an·chingna 1 Pitor odhai 3-ni pod 1-oni pod 2-o agangimin gita nang·ni jikgipani namanichi na·a nang·ni segipako rimbana gita man·gena. Uni gimin an·ching basakbren indake pa·ska. Angade toromo dongna sikachim, angaba giljachi re·na sikachim, angaba Isolko olakkina gita sikachim, indiba angni segipan toromo dongdilja, angni segipan angkode gilja re·na gita on·ja, ine pa·sike basakobade an·chingba segipani a·selo an·chingara skatang dakanganiko man·naba gnang, indiba gisik ra·bo. Ia golpo an·chingna indake dakchaka. Jikgipani namani a·selo, dedrangni namani a·selo, uni rong·te gita rakgipa Isolko uigijagipa segipako toromona salbana gita man·a. Apsan daken da·aloba na·simangni gisiko sikani dongode, na·simang Isolko olakkina sikani donga ong·ode, na·simangnaba Isol cholko on·gen. Na·simangni segipa je dakgipa dukkoba on·china, na·simangni segipa je dakgipa neng·nikanikoba on·china, gisik ra·bo. Segipaba jikgipani janggiko jokatna man·ja. Jikgipaba segipani janggiko jokatna man·ja. Jokataniara paltangtangsa ong·ani gimin na·a aro anga Isolko olakkina gita basianide na·a jikgipani na·a an·tangni kaman ong·gen. Ba na·a degipa ong·e, na·a degipa nang·ni kaman ong·gen. Ma·gipao, pagipao, janggi jokaniko man·na gitade pangchakja. Indiba na·a da·alo Isolna on·kangani donga ong·ode, Isolko olakkina sikgenchim ong·ode, nang·ni segipa nang·ko olakkina on·jagenchim ong·oba, Isol nang·na dakchakgen, na·a olakkina gita man·aigen. Uni gimin an·chingna na·simang 1 Korinti odhai 7-ni pod 16-ko nibo. Iano 1 Korinti odhai 7-ni pod 16-ko indake sea. Maina na·a maiko uia, o jikgipa, na·a segipako jokatgenma? Jokatja. Ba na·a maiko uia, o segipa, na·a jikgipako jokatgenma? Jokatja. Oe, segipaba jikgipako jokatna man·ja. Jikgipaba segipako jokatna man·ja. Jokataniara paltangtangsa ong·ani gimin, oe, nang·ko segipa nang·ni torom ra·aniko champenaba gnang. Indiba na·a janggi jokataniko man·na gitade re·bana gita nangaigen. Uni gimin, maming saloba an·ching segipachi, jikgipachi, saobachi, champenganiko man·ani gimin pa·sike dongna gita man·ja. Maina jokatanide paltangtangsa. An·chingna Watata odhai 4-ni pod 12-o agana. Aro sakgipino pilakoba jokani gri, maina salgini ning·o manderangna on·a gipin bimung gri, jechi an·ching jokna nanga, ine agana. Uni gimin, janggi jokatanide sakgipino pangchakja, sakgipino jokataniko man·ja. Indiba, nang·ni angni torom ra·anichisa, nang·ni angni paltangtangna jokataniko baseanichisa, jokatanikode man·a. Uni gimin na·simangni nokdango, ba na·simango, je dakgipa neng·nikani, je dakgipa dukni, je dakgipa sinjetani, Isolko olakkianiko champengani dongnaba gnang, indiba gisik ra·bo. Na·simangni namanichi, na·simangni Isolna kakkete, na·simang Isolko olakkina basee ra·anichi, na·simangba, na·simangni segipako, na·simangko champenggipako, na·simang toromona salbana gita man·gen. Uni gimin ia golpoko an·ching gisik ra·na. Ia golponi gita, je gita rakbegipa, kenbegnigipa obostano sokgenchim ong·oba, jikgipani namanichi, degipani namanichi, oe, an·tangni pagipako, an·tangni segipako toromona salbana man·a. Indide na·a aro anga da·alo champenganiko man·genchim ong·oba, na·a maina aro anga maina man·jawa? Uni gimin hai an·chingara Isolo ka·dongna, chu·gimik an·tangtangni janggiko Isolna on·kangna. Unode na·simang Isolko olakkina gita ba janggi jokataniko man·na gita na·simang man·gen. Uni gimin Isol sakanti jerangan neng·nikaniko, dukniko, champenganiko man·engachim, indakgipa nokdangna, indakgipao ga·akenggipa sakantinan Isolni dakchakani aro jokataniko chu·gimik indin man·na gita Isolni patiani ong·china angni sika aro bi·ani ong·a.